Sidang Penyusunan dan Penetapan Suara Anak Indonesia tahun 2026 saya nyatakan dibuka. Kami ingin didengar karena apa yang kami alami hari ini akan menuntun masa depan kami. Izin interupsi pimpinan. Menurut saya bagian ini kurang tepat ya pimpinan, karena anak penyandang disabilitas itu sejatinya adalah salah satu kelompok dalam anak yang memerlukan perlindungan khusus atau AMPK. Demikian berita acara penetapan suara anak Indonesia tahun 2026 dari 12 Juli 2026. Ayah, Bunda, dari Pulau Jawa, kami titipkan amanah ini. Di luar sana, masih banyak teman-teman kami yang kesulitan mendapatkan hak paling dasar, sebuah identitas hukum, seperti akte dan kartu identitas anak. Jangan biarkan kami menjadi anak-anak yang tak terdata oleh negara, hingga kesulitan mengakses pendidikan dan kesehatan. Kami juga meminta melibatkan suara kami secara aktif dan bermakna dalam kegiatan-kegiatan seperti musrenbang di daerah. Kami memohon adanya dukungan anggaran yang memadai bagi forum anak hingga tingkat desa agar aspirasi kami bukan sekedar formalitas tapi benar-benar merubah masa depan kami. Dari tanah Sumatera, kami titipkan secara kertas ini ke pundak kakak-kakak kami di ibu kota. Hari ini, dunia tempat kami belajar telah berpindah ke dalam layar digital. Namun, di sana kami seringkali merasa cemas dan tidak aman. Tolong buatkan rumah digital yang aman bagi kami. Kami hanya ingin belajar tanpa rasa takut. Dari ke dunia atau kejauh Kalimantan, suara ini kami bisikan. Kami bermimpi tentang panti asuhan, daycare, asrama, dan pondok pesantren yang benar-benar aman. Ayah, Bunda, buatkan regulasi sertifikasi lembaga pengasuhan yang ramah anak dan pengawasan berkala agar lembaga pengasuhan menjadi pelindung, bukan tempat yang menakutkan bagi kami. Ayah Bunda, dari Pulau Dewata kami titipkan doa dan harapan. Pada era digital yang berkembang begitu cepat ini, kami sering sekali merasa berjarak dengan kedua orang tua kami. Kami rindu dengan dekapan pola asuh yang penuh pengertian, kehangatan, dan lingkungan yang adaptif. Tolong, luaskan edukasi parenting yang positif kepada posyandu dan sekolah kami, agar rumah kami dapat kembali menjadi tempat berteduh yang paling aman untuk kami bertumbuh. Melintasi bukit dan sabana di Nusa Tenggara, kami menitipkan pada kami. Kami ingin pelayanan kesehatan yang aman dan mudah dijangkau. Ratakan fasilitas medis, penuhi tenaga kesehatan, obat-obatan, serta layanan kesehatan mental dan reproduksi yang ramah anak. Kami juga ingin setiap ibu hamil dan anak Indonesia bisa mendapatkan gizi yang cukup. Optimalkan program pemenuhan gizi dan luaskan edukasinya kepada masyarakat, agar tidak ada lagi teman-teman kami yang terancam stunting dan gizi buruk. Kami dari Ufuk Timur Papua, tempat pertama matahari menyapa Indonesia. Kami titipkan masa depan kami. Kami khawatir dengan maraknya iklan rokok di sekitar sekolah dan ancaman narkotika jenis baru. Ayah, Bunda, pemangku kebijakan, tolong perketat regulasi iklan rokok dan tindak tegas penjualannya terhadap kami, anak di bawah umur. Dari pesisir Sulawesi, kami menitipkan amanah untuk Ayah Bunda. Kami melihat bangku-bangku sekolah yang terancam kosong karena kemiskinan, serta bantuan yang sering salah sasaran. Pastikan pendataan dan verifikasi bantuan secara transparan dan melibatkan sekolah, masyarakat, agar kami tidak putus sekolah. Di wilayah 3T dan daerah terdampak bencana, mimpi kami sama besarnya. Kami merindukan kehadiran guru-guru hebat, fasilitas pendidikan yang inklusif, aman, dan nyaman, agar kami mendapatkan kesempatan belajar yang setara. Di lingkungan sekolah dan media sosial, masih banyak teman-teman kami, termasuk anak-anak penyandang disabilitas yang menjadi korban perundungan. Kami memohon hadirkan program pencegahan, pendampingan psikologis, dan penanganan perundungan yang mudah diakses dan ramah anak. Terakhir Ayah dan Bunda, maraknya kasus eksploitasi anak baik secara langsung maupun digital telah merenggut hak bermain kami. Tegakkan hukum secara tegas, kuatkan kebijakan, dan alokasikan anggaran yang memadai agar kami dapat terlindungi dari segala bentuk eksploitasi. Suara anak ini adalah proses panjang yang telah kami lalui bersama dari tingkat desa hingga provinsi. Maka hari ini kami titipkan suara kami kepada perwakilan teman-teman kami di ibu kota agar sampai dengan utuh kepada ayah dan bunda di pemerintah pusat. Terima kasih telah mendengarkan, mempertimbangkan, dan mewujudkan suara kami ya ayah bunda.
Sabang sampai Merauke. Dari anak untuk Indonesia. Kami bawa suara ini Sebagai bentuk partisipasi kami. Maka hari ini kami bawa titipan suara dari teman-teman dari seluruh penjuru Indonesia agar sampai dengan utuh ke pemerintah pusat, kepada ayah dan bunda. Terima kasih untuk anak-anakku. Saya terharu sekali apa yang dilakukan oleh anak-anak semua dari seluruh Indonesia, dari tingkat desa, kelurahan, kecamatan, kabupaten kota, provinsi, sampai tingkat nasional. Ini menunjukkan bahwa anak-anak kita butuh perhatian kita semua. Suara anak-anak ini bukan hanya kita dengarkan, tapi butuh kerja dan aksi nyata dari seluruh ayah bunda pemangku kepentingan di seluruh Indonesia.